fear is gach mnaoi is gach páiste beag agus mór atá beo go buan, gan bhuairt gan ghruaim, fá leanntán glas Ghaoth Dobhair. B'é Francie Mooney m'athair mhór agus mo mhúinteoir fidile. Ní amháin sin, ach bhí sé ina chara mhór agam. Chaith muid cuid mhór ama i dteannta a chéile, ag plé cúrsaí ceoil, caint fá cluichí peile sa gcorrchuireadh agus rudaí mar sin. Cé go raibh sé lag ag an am, Chuir mé 2 agallamh air cúpla mí sula bhfuair sé bás faoina shaol agus faoina shaothar. Fuair mé agallamh eile a rinne sé chomh maith, le scéal Francie a insint. Scéal atá tábhachtach domhsa. Scéal duine a bhí iomlán Gaelach. Bhuel, bhí fidileacha daor san am agus, bhuel, ní, ní daor a bhí siad, ach ní raibh airgead, but, ní raibh airgead le iad a cheannach. Agus oíche dár gcionn chuala mise seinm an fhidil ná Seán Bán Fheilimí as Rann na Feirste. Oíche amháin tháinig sé isteach thuas sa bhaile. Oíche Dhomhnaigh tá cuimhne agam. Agus chéad oíche a chuala mé, bhí mé i mo shuí is mo dhá shúil sáite ann agus bhí iontas orm an dóigh go raibh fear ar bith ag bogadh méire anonn is anall ar shruthán is go raibh fuaim go deas ag teacht amach as an fhidil. Agus tá cuimhne mhaith agam ar an oíche sin, dúirt sé, Nuair a bheas fidil bheag ag an fhidil seo, bhéarfaidh mise duitse. Agus scrios bhí bhí mé fanacht fada go leor, fanacht go bhfeicfinn ar mbeadh fidil bheag aici. Bhí mé soineanta go leor, ach ní raibh mórán aois agam san am. Agus is cuma cé acu bhí sé cur ná sneachta ná goidé a bhí ann, thiocfadh Seán Bán leis an fhidil agus é crochta ar a dhroim agus ní raibh aige ach rothar agus thiocfadh sé anseo agus bheadh tábla ansin agus dhéanadh siad tae do Sheán le é a théamh. Agus ansin thoiseodh an Seán ar an fhidil. Thiocfadh cúpla girseach isteach agus bheadh siad ag damhsa anseo agus bheadh craic millteanach againn. Le scéal fada a dhéanamh gairid, nuair a chuaigh mise go Coláiste Éinne, Fuair muid seans dhul ag rang fidil agus maith as an scoláireacht a bhí againn duine ar bith a bhí sásta dhul ag foghlaim fidil. Fuair muid fidil. Agus ba Seán Ó Casaide, athair na gCasaidí, a thug na chéad ceachtanna dúinn. So chaith mé 3 mbliain, 3 bliana i nGaillimh. Rinne mé an Ardteist agus chuaigh mé isteach Coláiste Phádraig i 1940. Sin ceann deas. Sin ceann fuair sé ón óna mháthair féin, Róise Bheag, Róise Mhór. Sé, bhuail sí sin, b'é concertina agus. Bhí concertina aici agus bhí bocsa ceoil aici, button beag. Ach níor, bhuel ní bhuaileadh ar chor ar bith é, bheadh oíche airneáil acu achan oíche Dhomhnaigh bheadh sé ráite agus bheití ag bualadh ansin chor ar bith agus. Agus Clady. Sé. Sé. Agus bhí dúil mhór aige fosta sna foinn, foinn mhalla. Cuimhne agatsa é ag seinm? Aye, cé bhí ann, like, Dónal Óg, bhí dúil mhór aige in Dónal Óg. Sé, leagan Thoraí de Dhónal Óg agus. Bhí Dúlagán Millte, Chionn Dúráin agus. Geaftaí Bhaile Bhuí. Geaftaí Bhaile Bhuí. Agus cén ceann is fearr leis? Agus cén ceann sin breá le Paddy Tunney a cheol Easter Snow. Is the ceann sin. Ó, cén bonn é sin? Craobh Mionúir Connachta 1938 agus d'imir sé do Dhún na nGall 1939. Bhí lear mór bonn aige but ní bhí sise beag. Ba mhaith le muid déanamh cuid acu nó is foilsiú cuid acu. Aye, tá mise ag déanamh gur swapáil mé cuid acu fá choinne lollipops. Bhuel bhí Francie é féin iontach bródúil i dtólamh gur imir sé peil idirchontae i dtrí chúige, gur imir sé i gConnachta, gur imir sé i gCúige Uladh agus gur imir sé i gCúige Laighean. D'imir sé i gCúige Chonnachta nuair a bhí sé ina fhear óg. D'imir sé d'fhoireann Choláiste Éinne. Piocadh é ar fhoireann Choláistí Chonnacht agus bhain siad Craobh Uile-Éireann do na Coláistí Idirchúige i dTrá Lí. Ba é sin buaiclá mo chuid peile nuair a bhí mé óg, Craobh na hÉireann a bhaint, ba mhór an rud sin. Bhuel, d'imir mé le Mionúirí na Gaillimhe in 1938. Bhí Mionúirí Dhún na nGall ag imirt in éadan Mionúirí an Chabháin. Dúirt muid linn féin, bhuel má bhaineann siad inniu, má bhuaileann siad an Chabhán, rachaidh muid 'na bhaile agus b'fhéidir go bhfaighidh muid ar fhoireann Dhún na nGall. Ach má chailleann siad, imreoidh muid le Gaillimh. So chaill Dún na nGall is Gaillimh. Ní raibh mórán aird ann, ach bhí sé leathan agus bhí sé láidir agus bhí sé ábalta gualainn a thabhairt agus ceann a ghlacadh agus ní raibh duine ar bith ag luí síos. Bhí peil iontach cruaidh san am sin. Bhuel ní ábalta seasamh agus gualainn a ghlacadh, is cuma cá háit a bhuailfidh tú, nó is cuma cén mhéid a bhí san fhear a bhuail tú. Ní raibh áit fá do choinne. Bhain Gaoth Dobhair craobh an chontae níos minicí ná aon chlub eile ionsa chontae, bhain siad 14 huaire é. Agus de na foirne sin uilig, creidim go bhfuil 2 fhoireann go speisialta a bhfuil cliú ar leith orthu. Tá an fhoireann a bhí ann sna daicheadaí, nuair a bhain Gaoth Dobhair ceithre chraobh chontae i ndiaidh a chéile, agus ceann a bhí acu sna caogaidí, nuair a bhain siad an chraobh 3 huaire i ndiaidh a chéile, agus bhí Francie ar dhuine den bhaicle beag a bhí ar an fhoireann sna daicheadaí agus sna caogaidí. Ceann de na blianta sin a d'imir Francie i gCraobh Uladh, Beirt as Gaoth Dobhair a bhí ar an fhoireann an bhliain sin go díreach é féin agus Hiúdaí Beag. Séard a bhí ann ins na chéad cúpla bliain a bhí mise ag imirt leis an chontae, tarraingíodh in éadan an Chabháin muid ins na chéad cluichí den Craobh Chúige Uladh agus arú rinneadh ródach orainn. Agus tá 'fhios againn lena chois sin ansin chuaigh sé a theagasc i gContae Lú. agus d'imir sé peil do Chontae Lú chomh maith. Mar sin de, níl mórán sin daoine, creidim, a d'imir peil idirchontae i dtrí, do chontaetha éagsúla i dtrí chúige. So d'imir Francie do Chontae Lú, i Laighin agus ar ndóigh do Dhún na nGall agus do Ghaillimh. Is this to be?